That is true, that is true, that to a large extent, that is very true. Uria ugucwa gukaria giti kiawe na tigiti ya UDA kiri nkindano ya ungavana kauntini ya Tharaka Nithi, Onesmus Muthomi Njuki, ni ameneretie Rais Uhuru Kenyatta akiuga enikite uguri bwa mutu itigire ntuku inka yake Kenya, Akenya bakinya ndebene riria akuuga ni itagaria ria kugambia muringi kura. Kagitene o kau, nabo akuru ba Chuka ni bathithitie kigongwana ntere cia Ndaithu kenda kutheria muthetu ni kiria bakuuga ni kuumania na miario imithuku ya ngavana Muthomi Njuki, noyo itumite gukagia mitino Tharaka Nithi. Sam Gaishima katutaririe. Wa kumukethia. Intere cia KK Mwendwa, mucemanioni wa kwiringira ndebe wa arwiriri iti ba kiama kia UDA, ara gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki abuthiritie itagaria ria thirikari ya Rais Uhuru Kenyatta ria kuuga ati thirikari yake ikaendamia bei ya mutu. Njuki ariuga itagaria riri iria kwinga akari metho, nontu ukeguire agutethia akari wigua baendamirie bei inu kagita karaja gakurukite. Bei ya mutu uretitie wakinya 240. Twauria tukerwa ni thirikari ya kitendawili na Uhuru Kenyatta ati kwina thina muno nontu wa maguta ngaki, kuria Ukraine kwina mbara. Kou nituma bei ya maguta, bei ya unga ititie na mauntu maria mangi. Ingicha gucutha igoro ri, itigerie ciumia ciiri turinga kura. Ati ni mauga makugurukia bei. Nauria, megurukia bei gakuri mbura iraurire mbembe ciakura? Megurukia bei gakuri bindi nyamu iria mbara iria Ukraine irathirire? Ariuga wetuthuko bei inu ya mutu i mubango wari wa kwithirania mbia cia kuringa ciaca. Antu mama kamutaimitwe ati mukanengerwa unga itigere ciumia ciiri, eh? Mubaa kenda mwona thirikari iria ni mbega, na mbeca iria ciabati kwithirwa ikuruthaga subsidy ya unga nicio maratumagira kampeni, ikurutha posta nkone ciarikitwe na anga baba na mama. Kana mutikumenya ugu? Nkuruki Njuki na kumeneria antu bara akuuga ibakwinyangia mbicha ciake ntere mwanya mwanya cia kaunti ino. Mbere kamaturaga metho, riu ni maruti, nontu ni nguga ni metho, ni metho magatura. Riu thaa ino mambiritie kuruta mbicha yonthe makaringa nthi, ntikumenya kuria makubira itambaa. Nachirira na kana nethira cionthe ciarutirwe, nacha bantu betagwa Weru ni yarutirwe. Ari baira wana bakamwinyangiria mbicha inu, batirigiria acoka gitini ria mairi, akiugaga wira ira arutite nio ikamuthetera. Mbicha yakwa ni cibitari iria tuthondekete bara tauni. Mbicha yakwa ni ngaraji iri bara tauni. Mbicha yakwa ni thoko tuthondekete. Mbicha yakwa ni runji rwa KK Mwendo Water Project. Nio mbicha. Na kuntere cia Ndaithu wadi ya Mugwe, akuru ba mugongo wa Chuka ibauragite mburi ya kigongwana, ira bakuuga ni ya kuthambia nthi yago nyuma ya wongereku bwa makarika ma antu arume kwithukirwa na antu batakumenyekana. Ara umwe gwago auragitwe na ichunchi biake bia witho biarengwa na kuthiiwa nabio. Akuru baba bariuga kwombika ukaigua makarika mama maumanitie na miario ya ruarua ya gavana Muthomi Njuki, arakumania na kwaraganua kwa ugai bwa mbia micemanioni yake, aigitwe akiuria antu aka barigagirie makarika ta mama na njira ya kuranga nthaka inu na nkunyu, mono mono bathimite ichunchi bibi bia witho. Akurutha mucemanio Kiereni, augire nthaka inu igucuna na mbeca. Aka ni maukie mamathuthue ciero, na matugucie twamu, matue makinata. Ugu ambiririe kuuga ai na aka mawe magukunyangaga antu makamagucia transformer. Wa mbere ni mugucirie transformer Kiereni na ni muteme ari cibitari, na ni iria we atumite. Aya, wa kairi aragucirue transformer na yarengwa na akinakua, na riu akuru ma area na akuru ma akuru ma Chuka ni makumwenda aciamere core. Nkuruki bariuga Njuki ta mutongoria atiigitwe akithimira migambo yake, arakinya ekuru bakuuga aigitwe akibarumanga na kubagira nthoni. Acoka ringi tio turi atumia atwiria tukamuthura ati turombete, yani turumanagia, tukamurumia ati turombete, ritio turathurumwa ni ngavana wetu Muthomi Njuki. No akatwigucaga atiri, ti kithime na matina ma muntu. Haya, riu tukuthii mucemanio Kathathani, arume ni marengwe into ciao. Twiu turi akari twatigwa na indu. Indi bariuga ta tiga Njuki akabaromba urekeri, batiigua bari kimwe nwe. Muntu uyu nutubitiritie na nete arume monthe ma Chuka, amere sore, wegua nukwenda gwikarania natu wega. Nabitiria aka metu tene amacenga. Ache atwire sore, na akira aka, bugu amerite matikaruthe bu ringi nontu magatuthiria. Na ukona ikinyithia ria gutucuna arume riu, tonu uramamirua tukaurua ni kambeni yenu ri, tutiuga. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Geshima.